Sa chluiche leathcheannais Idir-Mheánach Iomána ar Abbey, bhí Tíne Mainistir Dún Doighre ó Ngallamh agus Rathnure néamháine sa tóir Ráth sa chluiche leathcheannais. Bhí Tomás Macatír sa talach fór don chluiche. An flitter in is seachata a barki chun chuúd agus líorthód caite seachas tús cura leis go hen leathcheannais na globbatsa agus well réitor a bhecht seachata among caint bhfuil carta éigen le teachtamach sa fócanis an sucí mí cadéir go réitor cinine le déanamh an réitor agus carta dearag crín díadach brunta ag an réitor a mohanson crín díadach ón gahabh isteach agus deide cura leis a gluhead sa do Ciarán ó Conor a Tíne Mainistir Dún Doighre fiach an dain tearach nar a henseach chun cíine is Pá Clín sin leasceartéan an iarn bhfuil scór leis seach bula chun chuir a gaansan aige ceann is ceansan amach Harris an Rathnure an tarna scór aimse ag muinte na galí ag háit sanna chéideanta go mar Rory Higgins há se amachta John Bard is sa seachún le fear dain tearach Shane Lawler há Bard an ná dómh sama há se tastalbathe agus cóil fachtacha deanta go hótach agus Shane Lawler an Bard sin a háilt Pocamach fada tócan sanna gin mar dóir is seach sa spás an gáir na gimmert le scúbadóir sa bhreis agus well bí cuiineh ní le cethir déag gar anúir seachún melóní na sé melóní é seaachtar a lína seaca cú agus hiachar sin Harris an Rathnure bhfuil beag an brathbáil amach an áde ceann mór mílteach aimse an sanna melóní ríiste seachadeo fear a fórscóran san tamlí beag sin brehenní federalist an tarna scór a háit an tosa chéad le Padraig brehenní Harris an Rathnure craon díad Harris an spotadómh scór anna as aimse hiige siúd Chitler hot is smachtú be se dain tearach an san háim leir amach seach na chéile a d rig a réiteir hín bertacha san trom go haachta seach John lir hóide an muir taobhlín a feide ar go cháin agus bhfuil carta dearag eile brunta tá craondíadach ag tús an darna le agus nílach túr diaag go mór a hartan is cá rís Dianta go han san aige ifir dechan san count nach lána sin Niall Maloney count sa chur chun cíine isise bhil le bheachta John Bard tá catastí na cheanna Conor Jordan has scór a bhain sa tarna le aimse ige siúd agus ceanna le aimse hiige Ben Moore na Stacha John spás á hátain isise bhil dear an chluithe iscinnta sagan ifir a sé san cóil fachtacha Paul Killeen Fiocas suas Sin gant sos na park seach sa spás ifir a cehardíag an spiúch sin Thomas Murphy chaléananig Thomas Murphy báta sa agus well hí tarach éigen de san John na líor hóid sa carta buinú carta dearag an andan sa agus well carta dearag brunta ar Thomas Murphy an sa agus well ní gadum sé rá well caithe se mecht seach sa bháide í léir cinenne eile le déanamh ceann anna as ar fanna fad bhfuil sé roiíanach cí himimi inis cadéir go réitóid cúpla ceann anna as tóca agus a seach John méle bháide sa go léon dearú den éair is go sé ráid agus seach sa chóil aimse stigam sanna gibh a héin íag Padraig brehenní agus sin an sa a barcí chun a chód tá sé aimse inis agus sin deide mar hiachar chlár a scór dó a 9 le dó a héin íag